Nsemo ye chiwasori nigo wono yarenge omogoko monene gochia sabatiotirebe club gia Shabana Horosagero County ya Thika Road branch boseti RB maiga yogo ikirana so maiga bogo chengere myaka 3 korogo chakiwa Horosagero no maiga hoikiranetwe nechimia chia batioteria Horosagero na baigo abarai ahegati yabo Mheshimiwa Geoffrey Mosiria amono morikyo mone we club ekyo ya Shabana Elizafan Kirama morikito Daniel Omwaga no arenga sensemeyo robotiro ya senchiro wikirana Obotuko bwe weekend yeye nigo abatiotereria abe club ogia Shabana FC Horosagero rero Thika Road branch TRB bareganetie omoyega omonene kerage guchengera emyaka 3 yokoba kwaba korwa rochakibwa no moyega okenetwe enabarai ao egati yabo mo chief ubwa amangana citizen engagement and customer services Meya County ya Nairobi Geoffrey Mosiria amo no morikyo monegwe club keria agia Shabana Dr. Stephania Kerema oyoire teli baga alia bene na kobene keria abatioteria abe club ekyo Shabana inganigo Shabana era chiko korabu ya season yeye. So at the end of it vile nimesema tunaendea hii kikombe kuna shortcut. And by the end of fasting lazima tutakuwa tumeingia hapo na tukiingia hapo hivi kuna kutoka egati yabarai korwa Horosagero orwa TRB abanyarete gukwana negeteseni igiye Soko TV ya Century abene bakora uno musubati Happiness Commander nigo babakira mbuyamo n'abatiotereria Horosagero orwa Shabana TRB asomokyoria bakobeka ilyo kwene kingemeroberio oyonse Horosagero yekiranire Century yabene Samaritan Happiness Commander tore nomogoko monene o celebrate TRB at 3 tobera ase and it has been a good way to support Shabana Kore branch at Thika Road. We have like 700 members plus who share this Shabana with passion. So today we are here to just say thank you. Thank you for the funds, for the support that we see from every member to travel all the way to support our club Shabana. Welcome to celebrate TRB at 3 years. Mbiyamona se abatioterewe kyombe ya TRB n'abantu abayakegima nabere no mogoko korra abantu abange mashabiki ya Thika Road TRB ayikira igasomo yegoyo kweri tukolia rero mbiyamona sana nimanye tu atari sabari kiri kinyinge asa matuka mange tokorara isiko toikamambi tokwanda kigazi tobera matuka mange sana ekegere na rero abantu abange ayikira rero nabere no mogoko ni n'abantu abaya kasimo kogenda musiseniwe ngana ande ngotebaiga Merry Christmas nande totuale omubomo totuale Shabana toboro kibake family kitonga kotoko kwenda kotoka ne Christmas mukwane abantu amino mubatinga TRB yabakwanire happy TRB day, happy and merry Christmas. Nonyanigo egatie batiotereria Horosagero rwa TRB ebe club keria Shabana awekeneta somo yegoyo nigo babegetebene koene kiatene nibo sani bwabo bonene obwate gochia se club ekyo ogia Shabana FC. Samarida Nengoro Kutomungara, aka OZBD. Nabere Lisa Bikiria Shabana for long. I started support Shabana 2016. Still I was young. Pakabone yango support in the Shabana. And then to support Shabana and to create to Kia name what that do give in Shabana. Or Bakabana one and that to go in Shabana. Mageta kutari maburuke na member TRB wakira nyasaye ngamyamono ase ngakega twasherekea miaka 3 kabira amo na bantu bange onega tuna members 700 Samarieta nkoro ku Duke Ronnie gose captain no bakono kari TRB na beri no Horosagero rwa TRB ese miaka yarirene lakini rero tokale gochengere miaka 3 tore no mogoko monene mune branch muno Horosagero rwa Shabana oro nene kabisa Mega yogo chakibo mwaka bwechi bumere 23
Rosagia arua TRB amatiotereria bari be club ya Shabana ikikosoria eligi nene imiyense ya Kenya FKF SportPesa Kenya Premier League iko na itukorera bomba na somo bogani oyo asebachengera agosemania igore kuba kwabo inse myaka 3 litukorero gutira kwa bari tuko uri omugano esibale anene esoro kyo kwigena kwabo nge club ya Shabana FC ngechiko ke league soniye mereke yakorokia chigosori chingia asama tukamega ika egento batebuninga ni kora bekire omugokoro manene osoguma bwabo ingiripoteri ya giteseni Aegean Soccer TV korogaiga asaba twetera babaka bakomerana imbare ene parene ya Thika Road retari ananchenkoro kwa Daniel Omwaga